Tam no koj ib leeg li na? Kuv ib leeg xwb mas. Ho, cas yuav mus ntau tag npaum li no mas. Tej yav no los tu tu taub hau thiab, koj li thiab? Kuv li thiab mas. Ntuj tus muam, ua cas koj yuav mus tau ntau tag npaum li no mas los? Nyob teb chaws Amelikas ces kuv txoj kev nrhiav noj ces yeej yog cov no xwb mog. Ua li koj lub npe hu li cas? Koj los qhov twg los? Linda, nyob Minnesota los. Nyob Minnesota los. Es ua li cas koj ho los? Nim no txoj kev txoj cai nyob teb chaws Amelikas nws pauv lawm, los tej hluas los nws kuj loj tuaj lawm, ces kuv thiaj li tsis pom qab nrhiav noj kuv thiaj los. Ntuj, es yav no yog leej twg li no? No yog Mev li os. Es yav no ne ho leej twg li thiab? Nws ko Amelikas dawb li. Amelikas dawb li. Ntuj na, yav liab liab no ne? Nws ko yog Hmoob li. Hmoob li. Es cov me me uas ntsuj ntsuj no ne ho yog li cas thiab? Cov ko ces hais tsis Suav los yog Khas Mees tej li xwb mas, Phab Maj li xwb mog. Yav no tshom tseem tseem muaj ob lub khawb thiab. Ua li cas yuav muaj ob lub khawb, lub daj lub dawb, tseem tawm ib tug pos tom no thiab, cas yuav mus siv cov no no? Nim no ces cov hluas nim no na nws thas xas mais heev na ces nws siv no xwb na. Ces nyob teb chaws Amelikas ces tam sim no cov hluas lawv siv cov no lawm xwb. Ntuj, txawv dhau heev lawm lauj, nej mas tau ntau dhau heev lawm. Es ua li rab ntawm koj hauv siab ko ne? Cov no yog kuv thawj thawj tug hlub li na. Tus hlub thawj thawj tug uas yus lam nyob ntev ntev thawj thawj teg. Hu yog, cas nej yuav mus tau ntau luaj li lauj. Kab li kab li kab li, tsw dhau lawm, tsw, nqa mus nqa mus nqa mus. Koj ntau dhau lawm ces tsis pub txiav txim, koj nkag lub qhov rooj dub ne, nqa mus nqa mus.